Baka na puno. Yung... Bili tayo ko. Ngayon. Pagkatapos yun Kakabili natin gago. Gugutom ulit ako eh. Alam mo yung chat ko, blend. Kung pag kahit kunting kanin lang, Hello. ubus Your na first naman time here. Abay malamang. Nahimik ka tangin. Nangitang din ako, be. Innocent questions daw. Uy! Innocent. Shall I survey this? Okay, let's go. Aso to. Hello? Okay. Hello? Yes. Bakit? Baka sino crush ko, be? Philippines? Ganda naman. Let's go. Hindi ako matatakot dito. Umaya siguro. Maybe. Ano ba yung VPN? Hindi ko alam. Look at the clock in your left. 4:05. Device type. Uy, 4:05. Touchscreen yarn. Tuesday? Oh, Tuesday ba ngayon? Tuesday yun. Ayun ko alam eh. 20... Ano ngayon? 20... Tapos... Share mo lang. Share mo lang. Share mo lang. Bilisan mo, be. Puli ulit pangalan. Have you looked your surroundings yet? Yes. Katabi ko. To. Tago ka. Gun? Basta gun. Ayoko nga. Inom mo na yung sleeping pills. Okay, let's go. Very good. Yay! Perfect! Ba't ako bagsak? Yeah. Bagal mo, gago. Look. Ako ba yun? Hindi. Bobo ba? Abay, hinak na ata ako. Ito kayo siya. Die sometime near? No. Ayoko nga. You know, may window dyan. Scared? No. Hindi ko alam. Try mo lang. Saan ba yung window? Ayun. Okay. Magpugot ako! Headless yarn. Ba't pugot? Free headless. Char. Am I beautiful? No. Ano ba yung tsura mo? Wala. Okay, great person. Yes. Lonely ka, te? Bobo ba? Computer ka lang. Hindi ka tao. Yeah, okay. Mabait naman ako. Di nga. Ikaw mabait. Forever. Yoko nga. Yoko forever, babe. Gagawin pa ako. Do you mind if... What if? Yan na yung ayoko. Yan na ayoko. Bawal ka pumasok. Aray ko. Aray ko, huwag mo paluin. Fine then, okay.
ba't ganyan yung ano mo? Yuko nga. Yuko nga, yuko nga, yuko nga. Mamay, huwag mo naman ako iwan, oh! Gago! Uy! Uy! No. I don't care. I hate you. I hate you too! Yeah. I hate you! You believe. Too bad there's none. I'm your god. Abay, feeling to ah. Too bad I'll murder you. You are mine, unique. Abay, possessive ba? Mamay, mamay, mamay. Wait lang. Mamay, huwag na, oy! Bifid, laro lang yan. Kahit na binakatakot! Ay mo, laro lang yan. Maglaro mo, di ba? Sila. Oh, ikaw maglaro dito, puta ka. Oh. Hello, that's the fuck. Excuse me, I'm not a cult. Ay, okay. Fuck you. Ayusin mo. Ay, may iwanan ako. Yo, what up? Ha? Tapos na? Yun lang? Na-kick. Na-kick. Yun lang? Yun lang, guys. Bye-bye. Balik mo.